Pak. Takbirullah. Lu segala motor. Emang lagu apa sih? Lu segini capek segala motor-motor. Motor Bener air. Mesin kambing tuh. Tai kambing. Lah, gua Motor dah. Aja apa? Basi bocah ya. Motor. Motor-motor mana gua kemplang malah lu. Motor. Noh, lu udah belikan pikulan, dia lu jualan dijadiin kopat. Toh, noh, sereh apa udah boleh siangin. Si Acil kan suruh dagang serai. Orang sih gila. Ngapa dae tidak ada bocah gaeng-gaeng pusing banget. Ya kamu sih kalau minta apa segala motor. Kata gua ini kejualan in kopat baru belikan pikulan. Kan jualkan lo sawah siling. Weh, mana motor lo nih? Motor gua. Kita aja begini nih. Anak gua. Lah, kata gua katanya dibeliin motor mana? Udah bukan motor lagi gue belikan, bukan trail. Apa? Nih gue belikan Bener apa, Bang? Bener. Noh di samping keluar dulu aja ini tutupin. Asik, asik, asik. Nah, kan berikan yang lo. Bocah sih orang mau nggak masak pisan. Toh emang kita lagi buat makan itu bangsat. Lah, lah, lah. Gila kan apa? Ini mah RW RT Kiwing. Kalau abangnya.